Ih hnoi wuov, wuov norm leiz-baaix wuov oc, guei liemh caux jienv njiec naaiv wuov, dorh jienv wuov zanc fin fin-saeng muoz-daaih wuov liuz, ninh zuov wuov ndorm taux wuov fingx wuov ninh daaih buangh yie, ninh bun duqv 42 nor. Yietc dauh duqv nyungc bun mbuo nor. Mbuo yietc dauh gorngv joux waac oc, mbuo mingh camp haiz zouv hnaangx nyei fai, bieqc wuic nyei fai oc, hnangv nor. Mbuo haiz kuv fienx nyei fai, zouv hnaangx yaac hnangv nor fai oc. Yiem naaiv mbiaauc bung naaiv nyei gorngv ndaangc oc. Yietc dauh gorngv camv maaih gorngv joux oc, gorngv joux mbuox jiu-baang. Yie gorngv yie mv haih gorngv haaix nyungc, mv baac yie oix gorngv mbuox meih mbuo, mingh wuic naaic longx haic liuz gaax, meih mbuo haaix dauh gorngv dingh hnyangx hnangv lorqc, dingh hnyangx, meih mbuo haaix dauh nduov zorqv jienv ziangh hoc mingh oc, yaac nyei. Mingh liuz yaac tengx mbuo fingv duqv mbuo nyei hnyouv jiex daaih, haiz ih hnyangx mbuo haiz zaamv nyei lorqc. Mv baac mbuo haiz lauh lauh gorngv mbuo gengh haiz hnyouv zaamv, haiz hnyouv mau mi'aqv, haiz namx hnyouv nyei. Mv baac mbuo mingh liuz haiz fingv jiex daaih, yie oix nyei, yie naaiv da'faanh yie duqv kungx hnangv, faanh yie maaih ziangh hoc yie oix nduov, faanh yie maaih qaqv hnangv, yie gorngv faanh yie maaih qaqv hnangv, yie haiz yie oix mingh nyei. Mingh liuz yietc zunc nzuonx daaih haiz bun mbuo hnyouv yaac kuh yiem, haiz fingv jiex daaih, yie haiz longx haic bun yie oc. Tov meih mbuo yietc zungv mienh muoz-doic gunv gox lunx, faanh maaih qaqv mingh hnangv, haih mingh duqv taux mbuo naaiv naaic fatv jiex oc. Ih zanc mv deix yietc zungv, ninh mbuo gorngv maaih 15 norm Iu-Mienh dongh hnyouv gorn, mv baac wuov jiu-baang bieqc dongh hnyouv gorn, mv baac mbuo norm fatv jiex, mbuo norm hnyangx-dong naaic hnyangx-hnyangx mbuo nyei mienh naaic zoqc jiex, mbuo mienh gengh zoqc haic. Dangh ninh mbuo gorngv heuc cuotv nor, mbuo nyei jiu-baang mienh zoqc haic. Hnangv gorngv yiem wuov jiex go nyei fai, yiem wuov ndiev hingv go nyei fai, mv baac ninh mbuo daaih duqv camv haic. Yie heuc jiez sin nor cuotv daaih gengh buatc mienh camv nyei oc. Liuz mbuo nyei nor gengh buatc zoqc haic. Liuz tengx deix wuov, tengx fin-saeng, orn deix fin-saeng nyei hnyouv oc. Yietc zungv lomh nzoih guangc ziangh hoc mingh maah. Yie mv haih gorngv haaix nyungc. Ninh mbuo yietc zungv zouv hnaangx mienh maaih zoqc nyei, mv baac mienh camv nyei oc. Ninh mbuo daaih wuic mienh camv nyei, maaih 400 lengh mienh. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv nyei, haih zoux duqv cuotv nyei. Yietc hnoi zouv buo donx, mv baac mbuo zoux duqv cuotv, bun ninh mbuo nyanc nyei. Laengz zingh oc, yietc zungv. Laengz zingh oc mienh muoz aac, dingh hnyangx mbuo haiz liuz ninh mbuo gorngv nyei deix waac nor, mbuo yietc zungv caux jienv mingh oc. Zouv hnaangx mv baac muonc nyei, yaac mv kouv. Tin-Hungh bun jienv qaqv yie mbuo haiz henv nyei, zouv daaih yaac gaux duqv nyanc nyei. Nduov, laengz zingh oc, gorngv njiec. Yie mv janx gorngv dingh hnyangx naaic haaix norm hnoi meih mbuo Mv haih gorngv haaix nyungc, mv baac gorngv duqv gen oc, nduov nyei laengz zingh haic Tin-Hungh. Zuangx mienh tengx jienv mbuo daux gaux, yie mbuo naaiv mbuo daaih funx daaih mienh zoqc nyei, mv baac haiz mbuo gorngv mienh camv nyei nor, mv baac yie mbuo se laengz zingh Tin-Hungh se daaih haiz nzauh nyei, mv baac zoux duqv jiex mi'aqv oc. Liuz naaiv nyungc-nyungc se mbuo weic Tin-Hungh oc. Aengx laengz zingh mbuo yiem biauv tengx jienv daux gaux, bun yie mbuo maaih qaqv liuz buoz-zaux yaac maiv mau oc. Mv zeiz nor daaih gengh se nzauh nyei oc. Liuz nor mv baac laengz zingh nyei yaac zoux duqv cuotv daaih mv kuv hnangv oc, mv baac bun ninh mbuo yietc zungv nyanc nyei mienh, mv baac ninh mbuo haiz ninh mbuo ceng yie mbuo camv nyei oc. Gorngv se zoux wedding mienh zoux duqv la'hnaangx kuv nyei nor, yie mbuo gorngv laengz zingh mbuo ceng. Nduov, dingh hnyangx dongh wuov mbuo maaih yiemc maiv gaengh duqv mingh wuov deix, mbuo aengx tiuv jienv aengx lomh nzoih aengx yietc zungv mingh nduov nyei zoux weic Tin-Hungh oc. Mbuo maaih deix nor gauh haih zouv deix lorqc, mv baac nduov nyei yie mbuo mv deix naaiv yie mbuo daaih mv nangc haih zouv, mv baac se daaih laaix ninh mbuo sieqv dorn ziex dauh ninh mbuo maaih qaqv dorh jienv yie mbuo, tengx jienv ninh mbuo, se daaih laengz zingh oc. Dingh hnyangx nor se naaiv เดือน 8 วันที่ 2 nor, ba'laqc ninh mbuo longc aengx gauh nziouv deix oc. Daauh norm อาทิตย์ norm fai daauh norm leiz-baaix naaiv oc. Liuz nor mbuo yietc zungv mingh oc. Dorh zuqc wuov mingh zoux gong deix mingh, mv zoux gong mingh muangx doz deix, zungv mingh mbuo mingh camv deix. Mbuo naaiv fatv nyei ziux wuov nor mingh nzuonx yaac duqv hnangv nor duqv, mv baac mbuo za'gengh zuqc mingh houc deix nyei oc. Mbuo Tin-Hungh hlo haic nor mbuo za'gengh dauh dauh zuqc longc hnyouv nyei. Nduov nyei se daaih hnangv nor gorngv deix bun mbuo yietc zungv duqv hiuv oc dauh dauh. Laengz zingh haic oc Tin-Hungh, ninh caux mbuo dongh yiem, goux jienv yie mbuo mingh camp nyei jauv naaic, nduov wuov mingh kuv yiem mv baac nzuonx daaih haic longc hnyouv gorx. Cannot wait until next year mbuo mingh nzunc oc. Yaac tov mbuo yietc zungv haaix dauh lomh nzoih camv hnyouv mingh oc, tengx jienv yie mbuo. Yie mbuo mingh 12 dauh mv baac yie mbuo haiz ndongc wuov kouv deix nyei, mv baac maaih Tin-Hungh nyei fuqv caux yie mbuo dongh yiem oc. Goux jienv yie mbuo yaac bun yie mbuo zorqv duqv lai-hnaangx gaux ninh mbuo nyanc. Laengz zingh mbuo yietc zungv dongh wuov haaix dauh ndongc wuov donation fish la'haaix, daaih donation wuov lai-hnaangx haaix bun tengx yie mbuo wuov jiex wuov nor, laengz zingh mbuo camv. Mbuo mv gunv yie mbuo yiem jienv jiex mv baac mbuo yiem biauv mbuo zungv hnamv yie mbuo ndongc naaic oc. Laengz zingh camv, laengz zingh dongh wuov jangc dorn mbuo. We all ladies so proud of you guys. So wuov dongh haaix norm dorngx heart mbuo zungv zoux nzengc. Laengz zingh camv oc. Haih gorngv. Mbuo zuqc gorngv nzengc nyei, zuqc gorngv lorqc wuov. Laengz zingh wuov ndau wuov mbuo, mbuo bun mbiauz nyei lorqc, laaix gorngv wuov bun daaih mv gaux nyanc nor, mv baac laengz zingh Tin-Hungh oc, bun daaih liuz mbuo zoux daaih duqv gaux nyanc nyei zungv, zuqc gaux nyanc i donx nyei ndaangc nor, yie mbuo laaix gorngv gaux nor bun zoqc deix nyei mienh, mienh wuov ndau wuov mv nangc nyanc mv nangc beuv oc. Liuz mv baac nqa'haav aengx maaih nyei, ninh mbuo aengx daaih zorqv nyanc, ninh mbuo a'hneiv nyei, ninh mbuo laengz zingh yietc zungv meih mbuo oc. Mbuo yietc zungv liuz, yie mbuo zoux se daaih hnyangx yie mbuo zoux oc, liuz mv baac haiz mv gaengh nangc hiuv duqv benx, mv gaengh nangc hiuv duqv a'leiz nor oc, mienh aengx camv daaih liuz naaiv kungx nzauh heix jienv zoux gaux nyanc liuz, mv baac aengx hnamv daaih gaux nyanc, gaux nyanc nyei oc. Maiv duqv ninh mbuo hnyouv sie deix nyei, mv hiuv lorqc. Ih hnyangx wuov aengx, ih hnyangx wuov aengx dorh gauh camv deix oc. Ih hnyangx mbuo zoux, ih hnyangx dorh gauh camv. Oh, ok. Meih duqv nyanc nyei oc. Duqv nyanc nor, gaux nyei fai gaux? Mienh weic naaiv faaux naaiv. Ih hnyangx naaiv oc, laengz jeiv nyei gengh laengz zingh haic Tin-Hungh, laengz zingh haic mbuo zungv hnaangx mienh lorqc. Mbuo, ninh mbuo haaix dauh yaac yie buatc yie nor, ninh mbuo gorngv yie se mv yiem huaav kitchen oc, zungv hnaangx nyei dorngx wuov. Yie gauh yiem deix huaav zoux baaix dorngh wuov. Naaiv ninh mbuo gorngv mbuo gengh zungv hnaangx kuv gorn naaic, gorngv yie zungv mv zoux niaa, ninh mbuo deix hnangv lorqc. Ninh gorngv mv baac meih daaih zuqc nyei qaqv nyei niaa naaic nyungc. Ninh mbuo aengx gorngv duqv joux gorngv mbuo wedding nyei jiu-baang nyei mienh naaic buatc faaux lomc henv nyei, daaix zouv lai-hnaangx kuv nyei nor wuov, aengx orn duqv hnyouv nyei oc. Nor gengh ninh mbuo buatc mbuo nduov mbatc mbiauz lo haaix, mingh lomc faaux lomc lo haaix, mingh gemh lo haaix wuov, ninh mbuo buatc nzengc mi'aqv. Ninh mbuo hiuv nyei, se gorngv zouv hnaangx kuv haic. Ninh mbuo gorngv 440 mienh ih hnyangx aqv, corc aengx gauh camv deix mv baac lorqc. Liuz yie mv hiuv dingc nyei number oc. Liuz hoc se wuov 440 naaic yie jiex wuic naaiv ninh gorngv hnangv nor. Liuz liemh fu'jueiv liemh domh mienh nzengc aqv, liemh zouv nyanc mienh yietc zungv aqv. Liuz zouv nyanc mienh ninh mbuo aengx bun jienv zingh nyeic nyei laac, yietc dauh bun deix zingh nyeic, bun 150 nyei dorngx oc, yietc dauh mienh naaiv. Ninh mbuo zouv nyanc naaic kouv nyei. Naaiv mv baac ninh mbuo mv taaix kouv lorqc, mbuo maaih Tin-Hungh tengx jienv. Yie buatc ninh mbuo se nduov nyungc-nyungc oc, dorh jienv mingh mbienc nyei, yie mbuo ganh bien jienv mingh, biei jaa jaax cie jien jienv ga'naaiv mingh, mbuo ganh longc mbuo nyei ga'naaiv nor mbienc nyei mv taaix kouv. Se gorngv mbuo mv dorh mbuo nyei nor, mingh longc jaax nor gauh kouv deix oc nor. Liuz aqv, mbuo, yie maaih zingh nyeic bun meih mbuo liuz daaih baaux nzung oc. Naaiv wuov dangc guei liemh fin-saeng bun daaih ciepv oc, maaih 12 norm, maaih 12 norm ciepv, meih mbuo nduov yietc dauh duqv norm nor. Mingh weic mienh oc. Yietc dauh longc norm nor. Mv baac norm ganh nyungc, norm naaiv se ninh mbuo nyei gift bun meih mbuo. Loz, a'hneiv gaax zouv, mbuo zoux gong kouv nyei, zouv lai-hnaangx kouv nyei oc. Naaiv mbuo zouv hnaangx mienh oc, ninh mbuo bun. Liemh yie yaac bun naaic, ninh mbuo gorngv yie mv zouv hnaangx mv baac yaac duqv nyei. Laengz zingh oc. Hnangv naaic mbuo nduov, yie mbuo mingh wuic nyei mienh se maaih, mbuo nyei jiu-baang maaih 18 laanh, 18 laanh se liemh jienv camper, liemh jienv cook nyei oc, zouv hnaangx nyei caux jienv bieqc wuic nyei mienh wuov. Ih hnyangx mbuo mingh duqv mbuo naaic laanh hnangv. Dieh hnyangx mbuo zuqc mingh camv deix oc. Ih hnyangx nor haaix dauh gorngv nziex maaih Vietnam fin-saeng daaih, mbuo mingh camv, mienh mingh camv bei nor, mv baac ih hnamv daaih horpc Tin-Hungh za'eix nor, mbuo oix zuqc mingh hoqc, duqv hoqc camv nor, mbuo oix zuqc mingh mienh gauh camv oc. Naaiv nor se mbuo maaih diuh ninh jeiv nzung baaux oc. So we have family camp this year in August 4 to 6, last two weeks ago. So we just say something to church. to hear about with cook, with camper, or fun, or whatever we will have in the camp. In Mount Lesson, Mount Lesson Christian camp. So we have last 2 weeks ago. So we just, like, say something to the church to hear about it. So laengz zingh oc, naaiv mbuo baaux diuh nzung wuov maaih gorngv taux wuov ih hnyangx nyei 2023 nyei nzung, hoc dauh nzung oc. Gorngv nzuonx lorz Ziouv nor oc.